Audio Jungle. السلام عليكم les étudiants ديال الباك، مرحبا بكم في هاد la séance اللي غادي نشوفوا فيها un nouveau chapitre بعد ما سالينا chapitre 1 ب les parties ديالو كاملين. Donc بالنسبة ل chapitre 2 on va faire la dérivabilité. Voilà, la dérivabilité normalement déjà دارت في sixième، mais حنا كنعتبروكم على اساس ما قارين والو في sixième باش نبداو à zéro. Alors, concernant la dérivabilité, غادي نشوفوا اليوم la dérivabilité en un point et la dérivabilité sur un intervalle. Donc la définition, نشوفوا quelques exemples ensemble. Alors, en ce qui concerne la dérivabilité, donc le but ديالو هو اننا شنو؟ هو اننا نصاوبوا les tangentes. Donc هذاك هو la dernière partie اللي غادي نهضر عليها، هي la construction ديال les tangentes. Alors pour la partie 1، الفقرة الاولى اللي غادي نديرو في la dérivabilité en un point. La dérivabilité, voilà, en un point. Alors شنو فيها la dérivabilité en un point؟ سهله. غنعطيكم une fonction quelconque, donc كما تنقولوا حنايا bien définie, donc soit f une fonction définie bien évidemment en un point A appartient à R. Donc تنقولوا بلي ان f est dérivable في هذا le point هذا، يعني ال dérivabilité في حد ذاتها هي limite. Ça veut dire si je maîtrise bien les limites, c'est terminé. Alors بالنسبة la dérivabilité en A، عندنا جوج ديال الحالات. كنقولوا بلي ان الحالة الاولى الا كانت la limite quand x tend vers a de f de x moins f de a علاش على x moins a égale à un nombre L appartient à R. صافي، donc حسبت la limite de f de x moins f de a على x moins a في a. Ça veut dire la fonction ما كتقسمش على جوج، يعني عندي une seule fonction. هنا خصني نلقاها L appartient à R. Alors في هاد الحالة اش تنقولوا؟ تنقولوا donc f كي دايرة est dérivable. دابا كنعطيكم كيفاش تكتبوا في ال national. Est dérivable، صافي، est dérivable en a et f prime de a c'est exactement L. D'accord. Donc f prime de a c'est exactement L. La deuxième définition هي الا كانت شنو؟ La fonction مقسومة على جوج. مثلا par exemple في هذه الحالة عطيناكم f de x égale à quelque chose، يعني x supérieur à a، وعطيناكم f de x égale à quelque chose quand x est inférieur à a. اذا في هذه الحالة هذه il faut faire à droite et à gauche. اذا حنا شنو خصنا نلقاو هنايا؟ خصنا نلقاو la limite x tend vers a plus de f de x moins f de a sur x moins a. غنحسبوا هذه، donc غنلقاوها L1، ou la limite quand x tend vers a à gauche de f de x moins f de a علاش على x moins a égale à L2. Ça veut dire appartient à R, appartient à R. إلا كانت غير في هذه الحالة، غير في هذه الحالة، يعني jusqu'à maintenant حسبتي à droite لقيتها L1 un nombre، وحسبتي à gauche لقيتيها L2 لقيتيها un nombre، يعني خدمتي la fonction الاولى وخدمتي la fonction الثانية. Bien évidemment هنا راه عاطينكم f de a، ضروري غيعطيوها لكم باش تخدموا بها. اذا لاحظ معايا مزيان، درنا a plus ودرنا فين؟ درنا a moins. اذا هنا jusqu'à maintenant غير في هذه اش تنقولوا؟ تنقولوا هنايا voilà donc f est dérivable, est dérivable, ça marche, à droite en A+, ça marche, et f' droite ديال A égale à combien؟ Égale à L1. Ça marche؟ Voilà. يعني f à droite راه dérivable، ها هي à droite en A+، وشنو هي la dérivée droite؟ كنزيد l'indice d comme quoi راه f prime droite de A هي ديك la valeur اللي لقيت. Et dérivable à gauche en A. Ça marche, donc on a A+, il y a déjà à droite en A. Donc à gauche en A et f' gauche de A égale à combien؟ Égale à L2. دابا هنا يلاه نقدروا نقولوا f كي دايرة dérivable à droite et dérivable à gauche. هنا كاين جوج الحالات se présentent. الحالة الاولى الا كانت سيدي le L1 différent de L2, ça veut dire les limites هي dérivable à droite et dérivable à gauche, mais le problème c'est que les limites sont différentes. Alors dans ce cas on dit quoi؟ On dit que f n'est pas dérivable, n'est pas dérivable, Voilà en A. D'accord. هي dérivable à droite, dérivable à gauche، ولكن باش نقول عليها dérivable في A لا. علاش؟ لان limite à gauche و limite à droite مختلفين. الحاله الثانيه هي الا خرجوا لنا L1 و L2 بجوج متساويين. Alors dans ce cas, on dit que f كي دايره est dérivable en A et يعني L1 و L2 متساويين، غنسميو la limite ديالهم هي L et f prime ديال de A, c'est exactement هي ديك L اللي عندك la valeur commune بيناتهم. C'est clair? اذا دابا ملي نبغي نفهم la dérivabilité، نفهمها comme étant une stratégie، ماشي غير calcul حساب. لا، نفهم الا كانت عندي هذه شنو كندير، الا كانت عندي هذه شنو كندير، باش l'étudiant ملي كيدخل في التمرين ما كيبقاش يفكر بزاف، كيمشي directement الخطه اللي عنده في الراس. اذا الا قال لك الله يرضي عليك étudier la dérivabilité en un point، كنشوف واش عندي la fonction يعني مديفينيا une seule fois، هي هذه الحاله هذه، ولا la fonction مقسومه على جوج selon des intervalles. الا عندي مديفيني une seule fois، كندير la limite directement f de x moins f de a sur x moins a. F de a, déjà c'est une donnée معطيه لك، خرجت لك L un nombre، كتقول f est dérivable en a, est dérivable en a et f prime de a هي ديك la valeur de L اللي لقيتيها ومريضنا ما عنده باس. ولكن ملي كندوزو le cas ديال la fonction مقسومه على جوج، كنحسب ديال a plus وكنخدم ال fonction الاولى، وكنحسب ديال a moins وكنخدم la fonction الثانيه. Finalement ملي كنلقى un nombre هنا في الاولى و un nombre في الثانيه، ف jusqu'à maintenant بلا ما نشوفوا égalité، غير jusqu'à maintenant تنقولوا بلي ان f est dérivable à droite en a et f est dérivable à gauche en a. ولكن باش نقول f dérivable en a لا، كنحبس. شنو خصني ندير؟ نتاكد واش دوك L1 و L2 متساويين. الا كانوا L1 و L2 متساويين، مرحبا، راه هي ديك L، وفي هذه الحاله تنقولوا f est dérivable en a et f prime de a هي L. Mais الا كانوا مختلفين، يعني L1 و L2 مختلفين، ففي هذه الحاله تنقولوا f n'est pas dérivable en A. Donc je pense هذه هي la dérivabilité en un point، الخطه ديالها. من بعد les applications, ce sont des limites بحال قبيله، كنديرو conjugué، كنديرو factorisation، يعني بحال دوك les séances اللي كنا كنديرو صافي اللي فاتوا في les limites، في continuité, et cetera. Donc هذا c'est ce qu'on appelle la dérivabilité en un point. Donc j'espère انكم تكونوا فهمتوا هذا ال plan ديالو بجوج. Donc عقلوا لي على الحالات الله يرضي عليكم. دابا on va passer ال cours ديال اش؟ ديال dérivabilité sur un intervalle. Donc voilà. Alors, d'abord, deuxième point, voilà. غادي نشوفوا انا وياكم deuxième point, la dérivabilité sur un intervalle. Un intervalle. D'accord. Alors, la dérivabilité sur un intervalle خصنا جوج ديال اللعيبات. اول حاجه، l'étudiant خاص يكون فاهم باللي ان كاين des fonctions usuelles بحال la continuité وكاين les opérations على les fonctions usuelles. D'accord. اذا هنا داكشي اللي كنا قلناه في ال continuité ساهل، هو اللي غادي نخدموا به دابا، غير غتحيد le mot continue وتركب شنو؟ Dérivable. صافي، الله يجعل شي بركه. اذا اول حاجه خصنا نعرفوا la définition ديال dérivabilité sur un intervalle. غتلقاو les définitions تيقول لك f est dérivable sur un intervalle I si f est dérivable en tout point de I. Alors هادي كنستعملوها في ال supérieur، ما كنستعملوهاش دابا حنايا في ال lycée. اذا في ال lycée غادي نمشيو ب les fonctions usuelles normales عاديين. بحالاش؟ Alors كنعرفوا انا وياكم، انا غنعطيكم هنايا la fonction وهنا غنعطيكم ال domaine de dérivabilité. صافي، domaine de quoi? De dérivabilité. شوف، انا كنحاول نعطيكم خططات، علاش؟ باش نسربيو دغيا. Alors كاينه polynôme. Alors نبداو بالاولى، كاينه polynôme. Alors polynôme, domaine dérivabilité هو R. كاينه une fonction اللي كتكتب على شكل polynôme على polynôme، domaine dérivabilité هو ال domaine définition. كاينه la fonction كما تنقولوا حنايا la racine dérivable على R plus، ولكن كنزيدو étoile. علاش؟ حيت c'est normal، ملي كديريفي la racine de x كتجيك 1 sur 2 racine de x، كتجيك x dénominateur، اذا ما خصهاش تكون كتساوي zéro. في ال domaine de continuité ماشي مشكل، elle est continue sur R plus حيت ما كنديروش la dérivée، ولكن في ال dérivabilité رد البال، c'est que كنزيدو R plus étoile. اذا انا غادي ندير عليها هنايا هذه، رد البال منها. صافي، voilà، رد البال منها، c'est pas R plus mais R plus étoile. Alors هنا كاين la fonction cosinus وكاين sinus, d'accord. هادو ce sont des fonctions, les cosinus, sinus, ce sont des fonctions qui sont dérivables sur R. هنا la racine، وغادي نزيد لكم حتى la racine cubique بصفة عامه. ها هي غنديرو هنايا، و la racine يعني énième بصفة عامه، يعني بجوج، هادي ولا هادي، بجوجهم في R plus étoile. Alors كاينه la fonction tangente، donc dérivable على على moins pi demi، ولا dérivable على R privé de pi demi plus k pi، يعني le cas général. حنا دابا كنهضروا على les cas particuliers، غادي نخدموهم في ال programme ديالنا. Alors tangente، c'est moins pi demi، pi demi. Les fonctions اللي غنعطيكم دابا ما غنحتاجهمش pour le moment، mais غنديروهم après. بحال مثلا كاينه la fonction exponentielle، elle est dérivable sur R، وكاينه la fonction ln، elle est dérivable sur R plus étoile. هادو après، يتبع، هادو après، صافي. يعني حنا غادي نشرحوهم من بعد، ماشي دابا. انا غير درتهم معكم باش يبقى لكم طابلو واحد. هنا غادي نزيدو بالنسبة les sciences maths، عندهم ال arc tangente. ال arc tangente، اش تنقصد بال arc tangente؟ Donc هذه عند الناس ديال اش؟ عند الناس ديال bac sciences maths، ماشي bac sciences physiques، رد البال. Donc l'arc tangente، c'est une fonction qui est dérivable sur R. هي la fonction réciproque، الدالة العكسيه، هي la fonction réciproque ديال tangente، elle est dérivable sur R. هادو ال expo، ln، كما قلنا من بعد غادي نشرحوهم، لان غادي تخدموا بهم par la suite، باش الطابلو يبقى عندكم une fois pour toutes. حنا دابا غنخدموها ب les fonctions usuelles. Alors قلنا خاص l'étudiant يكون داك هادو ال domaine ديال ال dérivabilité، وخاص يكون عارف les opérations، صافي. Les opérations علاش؟ Les opérations sur les fonctions dérivables، les fonctions dérivables. Alors شنو هما des opérations sur les fonctions dérivables؟ غادي نديرو الحالة الاولى. Alors الحالة الاولى غنديروها دابا. Donc هنا غناخدو انا وياكم f et g، deux fonctions كي دايرين، deux fonctions dérivables sur اياش؟ Sur I، d'accord. الا كانوا f و g deux fonctions dérivables sur I، alors في هذه الحالة شنو غادي يكون عندنا؟ غادي تكون عندنا، alors هنا comme résultat، غادي تكون عندنا f plus g كي دايرين et f fois g غادي يكونوا حتى هما dérivables، voilà، sur I، يعني ال produit ديالهم حتى هو غادي يكون dérivable. او الا كانت عندك g مثلا، pour tout x appartient à I، عندنا g de x différent de 0، alors dans ce cas غادي نلقاو شنو؟ غادي نلقاو حتى f على g كي دايره، حتى هي dérivable sur اياش؟ Sur I، c'est bon. Donc هادو شنو؟ هادو هما les résultats ديالاش؟ Les résultats الا كانت عندكم f و g deux fonctions dérivables، يعني بحال continuité، حيد continue ركب dérivable، c'est la même chose. Alors قلنا شفنا la somme، ال produit et ال quotient. دابا غندوزو لاياش؟ غنهضروا على ياش؟ غنهضروا على ال composition. Donc غنعتبروا f كي دايرة dérivable sur I، وغنعتبروا g dérivable sur quoi؟ Sur J، c'est bon. وحنا مثلا غنهضروا على g rond f par exemple، غنهضروا على g rond f. Donc باش نهضروا على g rond f، انا غادي نشرحها في هذه البلايصه هذه. Alors quand on dit g rond f de x، ça veut dire هي g de quoi؟ De f de x، c'est bon. اذا غادي نقول لك f هي dérivable على ياش؟ F dérivable على I، ولكن g dérivable على من؟ على J. يعني هاي f dérivable sur I et g dérivable sur J. اذا غادي نقول لك g rond f، عقلوا عليها، g rond f ديما كتبع la fonction الدخلانيه، ديما كتبع la fonction الدخلانيه، حيت هي اللي عندها liaison directe مع x. اذا الا كانت مثلا déjà عندي f dérivable sur I و g dérivable sur J، comme هاد le cas اللي حنا عندنا هنايا، alors في هاد الحالة اش تنقولوا؟ كتبقى ناقصنا حاجة وحده، شرط واحد، هي ان هاد ال f ديال I خاصو يكون كيحترم le domaine ديال g، يعني اللي هو J. Donc غادي نقولوا الا كانت عندي، ها هي بالاحمر غادي نكتبها، الا كانت عندي، ها هي، الا كانت عندي f de quoi؟ F de I، حيت بما ان I كاين وسط من اياش؟ وسط من J. الا كانت عندي f de I ضمن J، انا نكتبها لتحت باش نفسرها لكم، c'est-à-dire اي x كيما بغى يكون x فين؟ في I، خاص تكون الصورة ديالو f de x في كتنتمي J، d'accord. ضروري، الناس راه ما كيسينياليوهاش في الامتحان، ردوا البال الله يرضي عليكم، الناس ما كيسينياليوهاش في الامتحان. اذا هنايا الا كانت f dérivable sur I، g dérivable sur J، وعندك f de I ضمن J، يعني f ديال I ضمن J، يعني f de x كيحترم ال domaine ديال J، alors dans ce cas on peut dire que quoi؟ Que G rond F est كي دايره dérivable sur I. I ديال من؟ ديال الدخلانيه. وانا غادي نكتب لك هنا باش تردوا البال معاها، et pas sur J. Ça marche؟ Donc رد البال معاها الله يرضي عليكم، حيت كاين اللي كيخلط عنده كلشي بحال بحال. Alors مثلا الا انا مثلا عندي une fonction في شي تمرين فيها la racine ديال اش؟ ديال x plus 1، فهنا غادي نجرو جوج ديال les fonctions. غادي نجرو f، شكون هي f de x؟ هي ديك الدخلانيه. شكون هي la fonction اللي على برا؟ g de x ديالنا هي la racine. Voilà، c'est bon. Donc عندنا la racine de x هو الغلاف على برا، و la fonction الدخلانيه هي petit f de x اللي هي x plus 1. اذا هنا شنو غادي نقولوا؟ هادي dérivable على ياش؟ على R ديالنا، وهادي dérivable على ياش؟ على R plus étoile. انا كنشرح هنا غير exemple، هادي dérivable على R. ولكن شنو خصنا نزيدو كشرط؟ بما ان f de x جات وسط من la racine، يعني هاد الشرط هذا اللي هو قلنا الثالث، بما ان f de x جات وسط la racine، خاصنا نزيدو هادي: quel que soit x مثلا كاين في ال domaine اللي عندك هنايا في I، خاص تكون f de x كي دايره في ال domaine ديال la racine اللي على برا اللي هي J. شكون هي ال domaine ديالها؟ هي R plus étoile. اذا f de x doit être positif strictement، c'est-à-dire f de x appartient à R plus étoile. C'est bon؟ انا غير شرحت هذه بالزربه لان بغيت نوريكم غير ال plan ديالها كيفاش داير، يعني كيفاش كنريزونيو في ال composition، حيت الاغلبيه ديال الناس كيلقاو problème في ال composition. اذا الله يرضي عليكم، pour conclure donc خاصنا تكون f dérivable sur I المجال ديالها، g dérivable sur J. وبما ان حنا غنهضروا على g rond f، اذا g rond f كلها غتكون dérivable sur l'intervalle ديال la fonction الدخلانيه، ماشي اللي على برا. وخاص تكون f de I بما انها لداخل خاصها تكون ضمن J. كيفاش تنكتبوها؟ تنكتبوها بهاد la façon، ماشي بالضروره تكتبوا نتوما ضمنها، كتبوا غير quel que soit x appartient à I، ال domaine ديال f، خاص تكون f de x شنو؟ كتحترم ال domaine ديال J اللي هو مثلا في هذه الحاله R plus étoile. داكشي علاش كتبنا عليها positif strictement. Voilà، donc en grosso modo هذه هي الخطاطه. اذا l'étudiant شنو خصو يكون فاهم؟ خاصو يكون عارف les fonctions usuelles اللي عنده في ال programme ديال الباك ديالو، وخاصو يكون عارف les opérations ديالاش؟ ديال ال dérivabilité، باش من بعد ملي كنلاقيو مثلا polynôme مع la racine تنقولوا يا اما عندي la somme، يا اما عندي le produit، يا اما عندي la composition. Ça veut dire وحده من هذه الحالات، يعني دوك les fonctions اللي هما usuelles كنخدموهم في les opérations. صافي، هادشي اللي مطلوب من l'étudiant ديال ال bac. C'est bon؟ Donc voilà، donc هاد le tableau حاولوا تميموريزيوه مزيان، donc ديروا ليه capture ولا شي حاجه بحال هكا. داكشي علاش كنعطيكم انا الفرصه انكم تشوفوا le tableau tout entier، ديروا pause et cetera باش هكا تنوطيوه مزيان. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا مع هاد la partie، شرحت فيها غير ال cours ديال dérivabilité en un point et la dérivabilité sur un intervalle. C'est clair؟ Donc bon courage et bonne chance. موعدنا في la séance prochaine ان شاء الله. Audio Jungle.